Halo, kembali lagi ke channel Nokanasin. Kali ini aku punya Fortuner tahun 2018. Untuk bentuknya udah berubah ya dari Fortuner yang dulu, dan langsung aja untuk nomor mesinnya. Untuk nomor mesinnya memang agak susah masuk ke dalam itu ya. Untuk nomor mesin ada di sini. Itu untuk nomor mesinnya itu. Dan untuk nomor rangka masih sama seperti yang dulu, yaitu di sini. Ban bagian depan itu ya. Itu untuk nomor rangkanya. Jadi nomor rangka di sini. Untuk interiornya seperti ini. Untuk yang di pintu ini udah kulit ya, seperti kulit. Udah banyak banget fiturnya ya. Ini model Matic. Oke, itu dulu dari Nokanosin kali ini. Jangan lupa subscribe, semoga bermanfaat. Thank you.